kwabani amawethu lawa asisangena phaya ngegate asixelele xa singena kulaa ndumba athi phumana niyayazi le nto nize ngayo ngoba ngudadoba wenu enamshiye emazweni amadala lo ningasange nimbize ngobe nisenza le nkomo yezila ngamanye amagama ufuneka nizazi into yokubana phakathi kobuzwe injongo yokubakho kwabantu abagulela ingulo emhlophe nengulo ebomvu ngabantu abanyangelwe ukwazi ukunxulumana nemiphefumlo yabantu abangasaphiliyo kubomi benyama. Ndiphinde ndigqithe zininzi izinto kuthiwa mandithethe nje andinikwanga ndawuthetha ndiyathetha ke. Siphinde sisuke kule ndawo. Kutheni ningakwazi uzihlamba? Uvela abantu. Ngoba phakathi kwenu kukho abantu abanenyekisayo. Ngoba xa ningakwazi ukuzihlamba, nikwazi ukuzilungisa, nikwazi ukukhuthazana, ngoba kukho abantu abalime ngomoya wobugqwirha phakathi kwabantu abathatha imimoya emdaka bayisebenzise ngenjongo zokuthi banyanga abantu, because yonke lento yokuthathwa kwamalungu emizimba abantu umoya wobugqwirha onyelisa ukugula kwenu. Kutheni ke ngoku ningazihlambi? Phumani ke ngoku apha kule ndawo niyokhangela ichiza lokuzihlamba phakathi kolu luchwe lomdaka. Ndikhathazwa yindlela abantu abacinga ngayo phezu komhlaba esibekwe kuwo, umhlaba wobukhosi. Xa bethetha abantu iba ngathi kwakufike abelungu bephethe umhlaba onedolophu bawongeza lo mhlaba kwezilali sasihlala kuzo zingazange ziphuculwe. Nakho ndiqale kule ndawo umncibane ebendicacisele ngayo. Uyabona apha inkulu mhlawumbi abanye abantu abayazi. Xa uphuma apha usiye eMonti ugqitha igoda eli ube ngathi ungena kulaa theni ithe ncerha phaya unyuka phaya likhulu ke eli yala mmandla. Kwakukho intombi umzi wasemaCirheni phaa owawunentombi eyayinebele elinye, zangangcwatywe laa mntwana. Laa mntwana wabizelwa kuGombo, wahlala khona kazangaphume. Ukwindulu ekhoyo phaya kuthiwa yintaba amakhwenkwe. Kulaa ntaba amakhwenkwe umzi lowo wawusezantsi kwayo, ngoba amakhwenkwe alo mhlaba asenkulu ayehlala awuqula phaya kulaa ntaba yawo obetha intonga phaya. Lonke la xesha intombi yasemaCirheni yayibonwa rhoqo ekuseni xa isiza nenkungu iphuma kuGombo izosenga iinkomo zikayise, izisenga phaya ekrulu ijike nenkungu. Ngamanye amagama uGombo ke ngoko ubalulekile kuthi thina abantwana bomgquba, thina abantwana bomthonyama, thina abantwana benzaka, thina abantwana bemveli, ngoba thina singabantu abaqhogene mpela nendalo esijongileyo thina. Masidlule kule ndawo nobe ngandumntu ongathi yashumayela xa siphinda sigqitha indawo esihlangana kuyo sihlanganiswa yinkolo kaNtu, inkolo kaQina kaQolo,
othi izinto endizenzayo mazingavezwe lubani ngoba ezinye izinto xana zithe zavezwe lubani ziye zingabi yinto ezinzileyo ebantwini ngoba umzekelo yabona ngazili kwindoda lapha nomzi xa iphuma apha le ndoda izozihlamba apha uyayiqabela into ezihlamba ngayo ayizihlambi ngesepa le ihlamba ngayo phaa kulaa ezo zinto ayizonto umele ubana uzawuhamba uzithetha isepha endihlamba ngayo ndiphuma nayo ngebhekile emhlophe ndiyezantsi komhlanti mbi umntu ongahlambiyo engumntu ongutata mhlawumbe ngesepha qha mama yena ndiyanikhuhlela lo ndikhuhlela nina mama yena umntu ongahlambiyo bhuti zimine uhambe ushiye inkosikazi yakho le naba bantu banayo isepha yakho ya bakuhlambe ezantsi komhlanti ndigqibile ke ngoku ngalaa boy uvile nkosikazi ngamanye amagama sinelizwe lethu elonakeleyo lonakaliswe ngabantu abangamarhutu nabathanda izikhundla aba bantu bathanda izikhundla ngabantu abonakalise ubuthumbu nobungcambu bobuzwe bethu singabantu thina abanomthetho onzima umthetho ongakwaziyo ukuba ukhwelelwe xana ube kanti awuwenzanga because xa uthe awawenza laa mthetho izawubuya ingakuyeka wena ikulandelele le nto ebantwaneni ube ngumntu wokuqala ukugodola ube ngumntu wokuqala ukulamba nokuncane ngoku usithuka isitu sakho wenu ngeli xesha busadla amazimba buyani ke ngoku emasisweni into emasiyenze ke ngoku kuxutyaniswa ke ngoku izinto ezimbini ezahlukeneyo ngeli ziko imveli kantu enezinto ezingathethwa mntu ithathwe lemveli kantu iqhoganiswe kunye nalento kuthiwa yi-technology then it means makhe siyibize ngolu hlobo isingesi i-cultural evolution so inkcubeko yethu ifudukela kweli cala liphucukileyo lokubana abantwana bethu bakwazi ukufumana amazwi ethu kwixesha elizayo xana esi sikhululo sikanomathotholo siyi-online radio station ichaza ukuthi loo nto abantu xa befuna ukuyawuphendla izinto uzithethe ngo-2020 ibe ingu-2045 uzawukwazi uzifumana ezo zinto ezo abantwana bawuve amacebo wena owanika izizwe ngamanye amagama masilamkele ke ngokweli ziko silamkele ngenjongo zokubana sizinzise ubuzwe bethu ubuzwe bomntu ngamnye ke buqala kowabo and kwaye xa sele ufuna ukuzazi wena bungubani sulindela into okokubana uzawuchazwa ngomnye umntu bungubani ndithande into ebendiyithandayo bisenzeka phambi kwethu sonke apha yoba caba abantu bangamangwevu bonke hayi indlela ndithandini umve kona xa sithi kodwa kulotata ndi ngamanye amagama lo mntu uyazazi into yobana wakhiwe ngamagazi amabini kukho umntu ebendibuze kamnandi ke ndiyabona ngelasisiwa umanyawuza uthi xa ibuza umbuzo
idimoni xa lomuntu ubhubhileyo elidimoni thina sizindoni Ngamatshontsho amadimoni ka. inja izala inja ayikaze kahle inja izala inja ikati izala ikati Iyayivalento umuntu uzala umuntu njalo idimoni izala idimoni Idimoni yena qala. makhe ndiyithethe dlaka ngolu uyabona phaa ezityalikeni akukho mfo phaya esingaye emzini akhe sifike sinqonqoze nqonqonqo kuthiwa ngena mfana hayi bendihambele kutata uHabakuki sithema ophilayo ophaya bonke abantu abaphaya kulaa ncwadi nekuthethwa ngabo etyalikeni babhubhe njengobawo ngamanye amagama akukho sidima singcono mabasifumane ukodlula lo mthombo mna ndivela kuwo hambani ke ngoko niyokucelisana nabantu bonke ukubana mabafunde ukuxabisa izindlu abavela kuzo bafunde ukwamkela lento bayiyo ngoba xa uThixo okanye umdali okanye amanyange ayefuna intoba uzabe eChina ngewutshintsho awuzalwanga eChina ngabo uzelwe eAfrika kwesi siduko ukuso nyamezela izinto eziqhogene nezi ziduko ukuso wenze zona ngokupheleleyo okay makhe ndicacise le ndawo bengena ichapazela kutheni kusenziwa imbeleko Nina ndizayicacisa ngento zobana ngamaphupha mina ngentoni ngamathongo zonke nje i-right le nithethayo yabona yenu leyo umntwana obelekwe kweli khaya ubangwa ngenwebu yenhliziyo yexhwane elwa lixhelelweyo awundiva naba umntwana lo wakho xa eza kubangwa emzini akho makaxhelelwe ixhwane emzini akho ela xhwane noba lelegusha noba lelebhokhwe noba ndiyazi uba loo nto niyenza ngayo kuloo mzi nikhulule laa nwebu yombathise intliziyo laa nwebu uyombathisa intliziyo uzayihlanganisa nesinga uyamqhinela laa mntu uyikhuhla ngomgubo okanye ngomgquba njalo ibe yintsontela uyihlanganise nesinga laa ntsontela ke ngoku yiliza urhintela lo mntwana imbiyele ekukhuleni kwakhe abangwe umntwana yimilowo nemilondo ekhaya yomzi wakwabo ngamanye amagama ithi le nto imbeleko lubiyelo lokurhanqwa komuntu ophilayo erhanqwa imiphefumlo yabantu bakowabo avela kuwo yena ngoba yena imiphefumlo yabantu bakowabo uyiphethe ngegazi lakhe masithi siyayikhumsha kabosileni masiyikhumshe nithi i-DNA yomntwana ngamnye ihleliswe in a form of white cells in red blood. Xa ukhangela ithambo lomuntu wakowenu ungaya kulamadla amadala kowenu uyothathwa ithambo lalaxheko lapha lo muntu lisibiza ngayo kuthathwa igazi lakho lisiwe elab ujongwa ntoni pha kujongwa amathambo kayihlomkhulu ubana isengawona lapha kuwe egazini
yilaa nto kuthiwa ne-DNA ke leyo wena ukuthwele oyihlo Hey. ngegazi Ah. akukho bantu ke bathanda ukusokolisa njengabantu kuthiwa ngoodade babo Hey. Ingani. oodade bawo bayingxaki bayabachana abantu bayakwazi ubalahlekisa abantu bayakwazi ubanceda abantu awukwazi ukuthi ungumntu ongumama okanye uyintombi kowenu hayi uyintombi kowenu ungaziqwalaseli izinto ezenziwa ngokowenu kusenziwa ngoobhuti bakho noyihlomncinci Nkosi. ngoba mhla bengekho bona Hey. kubizwa udadobawo azowucacisa into yobana oodada babesenza njani Hayi. yinto ngubani owayenzele umsebenzi yintoni eyenziwe kweli khaya ngamanye amagama wonke umntu ongumama kwinkolo yama-afrika unesikhundla esibalulekileyo ekulungiseni amakhaya ngamakhaya musani ukuthi yiyekeni le nto ithi ama-afrika abacinezela abantu abangomama Bangomama injalo. Indawo yakhe isekitchen. ngamanye amagama thathani ke ngoko olutsha ongolutsha lulicamagu online radio nifake khona lonke ulwazi mna nizihlambe kuluchwe oluyingozi Ewe mama. oluzalugqwalisa phakathi kwabantu Ah. nilungise ingambo yenu nifunde ukwamkelana ngokwahluka kwenu ngoba siyazi ubana likhona iphehlo elimhlophe likhona indawa likhona semana nephehlo elibomvu nifunde ubana nihlangana ndawo ningaphezu kwa nibabazi ubana nohlukene ndawoni babazani le nto abana nihlangane kuyo Banaphi endla. nawugqiba uhlangana ngaloo ndawo imbali yethu iyawukwazi ukuthungeka ngale ndlela iyiyo Ewe mama. nikwazi ukubana namkelane ngobana izindlu zenu zakhe ubuzwe bomoya vumani ke ngoko ngeliphandle ndithi akukho nkangi idublingethi nihlangene nje apha namhlanje nakha inyandentsha ezawukwazi ukuqingqa indlela entsha nomendo omtsha kwinzala yabethu ebese sisimkile kuyo sacezela ukumka kwimpilo ebephilwa ngoba obethu uyazi intoni makhe ndipolitike Iya. ndinewari Ah. ndihlutshwa yindlela esicinga ngayo iindawo zethu zokunqula zibiyelwe ngamahlangusha Private property. kungoko simele ukuba ngoku xa siphuma apha ikhwelo elithi mawubuyisele umhlaba ezandleni zabantu sikwazi ulixhasa elo khwelo ngoba xa sithe salixhasa elo khwelo siza kube sibuyisa iindawo zethu zokunqula xa sithe salixhasa elo khwelo sabe sinika indlela yethu yokwazi uziphilisa singakhange sibe kanti siyanyokana mna ndikukhathalelanga noba ungumntu wenkatha andikhalanga ungumntu we-ATM ungumntu we-EFF ungumntu we-ANC umhlaba qha ukufuneka wena ufumene kwaye nabantu bakowenu bekwazi ukufumana ngoba kwigeme elandelayo sizawuxaba noyawuhlwayela ebemlanjeni ngoba umhlaba lona ulunabanikazi bawo abangengoma-Afrika Sixakwe ngoku sathetha ngento yangomso wena. lungisani ke ngoku indlela yokungena phakathi kwezizwe ezilwela inkululeko yabantu abantsundu ngoba ingcinezelo echaphazela abantu abantsundu kweli lizwe iafektha nina ngqo
nina bantu bangula emhlophe, nina abantu basebenza ngendawo, izikhundla nezizinda zokunqula kwenu zizikhundla enisokola kuzo. Nale mpepha ibivuthiswa ibiqhunyiswa anisoze nikwazi uyifumana ngoba abanikazi